teman-teman, kembali lagi di Isyara dan kita channel. Itu habis bikin slime tapi nggak aku record. Itu mau bikin slime lagi, tapi aku mau ngambil HR dulu. Ya, bentar. Tata. Aku lagi bikin video. Kita matiin dulu. Kita ke kamar aku lagi. Oh my god, tempat dikit. Kanca nggak ikut dia atau Mbak Kanca? Halo. Ada bayangan nggak? Nggak ada. Oh, itu depan itu. Biasaan tuh. Ini slime-nya. Tuh. Ya, aku mau bikin lagi dan lagi. Ini habis guys. Maaf berantakan. Bah. Kita ambil kunci. Ini penyet. Jangan lupa mampir di TikTok aku ya. Namanya Isyara berapa ya? Nanti aku tulis. Nanti aku bikin video lagi. Lagi. Kedengeran nggak? Kalau nggak kedengeran maaf ya. Mana? Ini aku berapa sendok ya? Soalnya itu aku takarannya itu ngasal. Aku udah cuci tangan lo ya, guys. Di sana mendung nggak? Di sini udah mulai panas, guys. BTW kalian kelas berapa? Kalau aku masih kelas 2, nah Anja tuh kelas 5. Mau naik kelas 6. Ya. Dan mamaku. Bahan-bahannya itu kuai. Aku suka doa air jadi sampai mencair ya bels. Kayaknya kok aneh kebanyakan dah. Ya ini aku kebanyakan. Apa-apa. Oke, harus ada. Jamur ini masih ada nggak ya? Oh, ada tapi nggak dikit. Kelihatan nggak? Ini. Adalah. Itu biar harum guys. Tapi nanti kalau kalian ikutin dengerin orang tua kalian nggak salah kok ya. Terus kalian tambahkan sampo dikit, sampo air tuh dikit, aduk-aduk.
tuh sebenarnya tuh lainnya tuh kecil, tapi di kamera itu kayak besar gitu loh. Ini kebanyakan aku. Coba ini berhasil apa gagal? Oke, terakhir. Ini dia sabun. Kita oret-oretin ya. Tuh. Depan itu sering aku finish. Oke, berhasil. Ini masih lengket-lengket ya. Aku tuh belum mandi. Mana kalau kalian mau yang ini ya, nanti aku juga mau rating slime aku, mau benerin slime aku. Maaf, aku jarang bikin video short, malah nggak ada. Oke, ini punya aku masih lengket. Kalian boleh tambahin sabun. Ini kalau ketahuan boleh tambahin. Kok air. Nanti kalau kalian mau bikin yang tofu nggak usah ditambahin air. Itu antara tofu dan fluffy guys. Fluffy warnanya bagus loh. Apakah harum? Harum guys. Harum itu. Harum ini dan harum sampo. Oke, kita campur dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Soalnya tuh warnanya tuh bagus yang pink. Iya. Manggil apa? Jadi apa nih? Wow. Tuh konten ini cuman mau kayak bikin slime gitu guys. Itu aku rating yang baru bikin itu 9/10 lah. Tapi ini aku bingung, nggak ada tempat. Nah, aku mau coba nih. Tapi rasanya ada air. Oke, kita rating slime aku lainnya. Oke, aku tuh ambil slime yang nanti dipakai sama Kanza. Pas pakainya ada yang kotor. Gak apa-apa lah. Nanti kalau ada yang cengkak aku perbaiki. Itu fluffy kayak fluffy, terus teksturnya tuh kayak geter-geter guys, kayak barrel of slime. Tapi bukan. Ini aku rating 7/10 lah, lumayan. Oke, lanjut yang lainnya. Ini bahannya tuh cair guys, tuh ada 3 warna tuh.
tasnya tuh. Nggak mau bikin water slime dulu, tapi ini gimana? Nggak apa-apa. Campur. Nanti aku perbaiki kok. Satu sendok dulu. Berisik di luar. Oke, ini aku rating 8/10 lah, boleh. Oke, kita pindah slime yang lain. Ini tuh aku bingung sama slime ini, guys. Ini tuh gimana ya? Tuh enggak, ini tuh kita langsung unboxing aja. Kan. Sumpah. Lengket, cuy. Aku paling nggak suka kalau gini loh slime-ku. Kan aku buang. Tapi ya mau aja. Kita tambahin air aja 2 sendok. 3 aja. 3 sendok. Bismillah. Nanti kalau nggak cukup aku lanjutin nanti malam. Aku segini dulu aja, dan malam lanjut soalnya aku mau mandi. Kalau nggak habis mandi aku lanjut. Bentar. Aku tuh mau review ini loh, guys. Kita kasih sabun kan langsung ngumpal. Sampai ada yang momen kayak gini. Kak, itu kasihan, jangan dicampur, kasihan jangan dicampur. Mending bikin water slime. Enggak, aku nggak mau. Oke. Ini dulu guys, nanti aku lanjutin habis mandi aja. Tapi temenin aku bersih-bersih. Jangan cuma nonton, like, comment, dan subscribe juga. Sumpah. Guys, kita ambil sapu dulu. Ya bentar, aku menyapu kamarku. Adikku mandi, oh my god, adikku mandi, oh my god, adikku mandi. Nggak apa-apa, satu menit. Ini sore jam berapa nih? 5, aku belum mandi, oh my god. Dun. Ini adalah sebuah anomali. Masya Allah, putuku mandi yang kita. Iya. Bentar. Aku mau tuh ngoringin. Aduh, lantai. Unbelievable.
Jam berapa? Jam 5. Nanti kamu bisa aku balik tegak bau. Keluar kamu kena lembaga. Tara mah. Okay, bye bye guys.